laki-laki kau pak gagahnya selagi badan sehat, anggota tubuh masih cukup. Cobalah tua so. Tinggal gigi dua. Sikau sacit. Golak cucu, kata cucu, mak ngiri dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Summa qala ta'ala fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Yang kami muliakan orang-orang tua kami, sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang mulia para alim ulama, buya-buya kami, para ustaz, para guru, para khatib, para imam, para bilal, pegawai syara' dalam lingkungan masyarakat kita ini, yang terhormat pemerintah setempat, seluruh Bapak RW, Bapak-Bapak RT, yang terhormat ibu-ibu kami, ketua pembina penasihat majelis taklim, yang terhormat para tokoh pemuda dan tokoh remaja, yang kami banggakan ketua panitia yang telah berumus dengan kawan-kawan, anak-anak sama-sama kita sayangi. Hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bapak Ibu, orang-orang tua kami, seluruh segenap panitia, kami mohon maaf yang sebanyak-banyaknya karena suara atau baterainya daswa. Jadi tidak bisa kuat-kuat, tapi mikrofon soundnya ini sangat bagus. Saya rasa tidak perlu kuat-kuat. Dengar sampai ke belakang, Bapak Ibu? Jelas? Ini malam apa nih? Sangat hafal. Tidak apalah, kita bergunakan untuk malam ini agak sedikit membaca riwayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik Bapak Ibu rekan pemuda remaja, Rasulullah itu uswatun hasanah, tauladan yang sangat baik. Kalau Rasulullah saja baik, kayak apa ayahnya? Seperti apa ibunya? Jadi waktu Rasul belum ada di alam dunia, beliau ada di alam roh. Atau kalau ilmu tarikat mengatakan beliau berada di alam nur, karena beliau nurun ala nurin, cahaya. Waktu itu disebut dengan zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu orang suka merampok, suka membunuh, suka main perempuan, mabuk, teler, tenggen. Kalau bahasa sekarang narkoba, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu,
lem cap kambing, lem cap sapi, lem cap kobong, sebontok lem, ada lem setan, losap. Tentu ibu losap je bu. Bu losap tahu bu? Tak tahu? Simak aja. Habis ditelan. Itulah zaman jahiliyah. Rasul belum lahir. Gelap dunia. Tapi orang membaca bahwa satu saat lahir Nabi akhir zaman. Dicari. Dibaca dalam Taurat, Zabur dan Injil bahwa besok akhir zaman ada Nabi terakhir. Orangnya orang Mekah. Ayahnya orang terpandang. Orangnya terhormat. Orang yang mulia. Dicarilah di kota Mekah. Siapa orang yang terpandang itu? Kiranya Bapak Ibu. Ada seorang bapak bernama Abdul Muttalib. Anaknya bernama Abdullah. Abdul Muttalib seorang tua, juragan orang kaya. Bapak Ibu, dia orang kaya. Tapi dia rendah hati. Tidak ikut rampok, tidak ikut maling, tidak ikut membunuh. Tapi dia suka menolong orang. Abdullah gimana? Abdullah tidak pernah ikut teler. Tidak pernah. Jangankan di pasar, duduk di warung aja tidak pernah. Begitulah hebatnya Abdullah. Kemana Abdullah waktu itu Ustaz? Abdullah duduk dekat Ka'bah. Begitulah hebatnya. Abdul Muttalib orang baik. Abdullah orang tabah baik. Terbacalah oleh orang bahawa di Mekah lahir besok seorang Nabi yang keturunan orang baik-baik. Dicari di Mekah. Jumpa Abdul Muttalib. Jumpa Abdullah. Datanglah orang ancak-ancak jumpa. Anak gadis ancak-ancak aja datang. Kalau bersawat seko dari Sukajadi datang bertiga ancak-ancak. Dari Tenayan Raya datang pulau bertiga dan ancak-ancak. Dari Rumbai Pesisir datang pulau bertiga dan ancak-ancak. Rumbai datang pulau bertiga dan ancak-ancak. Ada di ujung negara itu apa namanya? Datang pula dua dan ancak-ancak. Nyoba dua dan rancang. Datang besok lain lagi orangnya. Besoknya lain lagi orangnya yang cantik-cantik aja Pak. Nancak-ancak aja. Nak buruk-buruk tak datang Ustaz. Tak datangnya dah Pak. Kenapa nak buruk tak datang Ustaz? Nyolah faham bosnya nak kada terima di orang dah Pak. Itulah hebatnya dulu. Kalau kini tak nak buruk-buruk, tak nak mencucuk Pak. Saya kadang-kadang itu lebih bu. Ada anak cantik, ibu-ibu cantik. Bu, iya bang, iya dek. Santunnya Pak. Ada anak gadis kadang-kadang mahasiswa atau sudah kerja. Kak, ya bang, ya dek. Santun ini. Awak ancak, awak cantik, awak lembut, ini santun. Dan buuk-buuk tanggung. Kau Pak, nampak ya awak. Lalu di muka awak, alo dek, apang dia. Jadi mah. Awak buruk lah, sapurung lah, beruntung. Tapi itu ibu-ibu atau anak gadis-gadis di kampung kami Pak. Kalau sini saya rasa lebih parah dari itu Pak. Iya atau enggak? Yang iyo, Jonan indah. Akhirnya tahu, heboh. Dilamar tiap hari. Tapi Abdul Muttalib orang bijak. Siapa yang harus menikah dengan anaknya? Sebuah hati beliau ini. Akhirnya Bapak Ibu, yang melamar banyak yang datang, satu pun tidak diterima. Contoh itu Pak, aku malam minggu macam itu itulah. Datang ceweknya amak lo nang kata. Capek tu lah tibu abang kau tu capek. Amaknya lo nang kata Pak. Anaknya santai, amak ni apa kau? Tu lah tibu capek lah. Amak lo nang kata mana? Bu. Aduh nang kata lah. Gawi aja lah. Akhirnya bapak dan ibu, kiranya Abdul Muttalib punya sahabat namanya Abdul Wahab. Abdul Wahab, bang. Dah banyak melamar anak abang tu nikahkan aja bang. Tak bisa. Memang orangnya datang baik, tapi anak saya tidak ada yang jatuh cinta sama mereka. Jadi gimana bang? Gini aja.
Kita nikahkan Abdullah, kita tanya dulu. Abdullah, ya ayah, mau tak kamu nikah? Terserah ayah je lah ya. Itu hebatnya Abdullah dulu. Ayah macam jodoh untuk nyoba. Kalau Abdullah kini, selesai dia nyoba. Ayah tanya, hei, siapa yang bawa tu? Mana itu? Ayah kok kolot. Itulah ni. Ayah lo kata kolot dia lah. Ilaha illallah. Itulah Abdullah kini. Akhirnya kata Abdul Wahab, bang, gini aja deh bang. Boleh tak saya usul? Boleh. Abang tak marah? Tak, betul lah, betul. Betul lah caw bang ya. Wak nikah je lah anak abang, kau juga anak ambo, apanya bang? Wahab, ya bang, punya anak gadis. Siapa nama? Aminah. Dah lama kau kerja sama aku, tak pernah aku tengok anak gadis kau. Betul bang. Anak dan anak gadis dan tak pernah kalu dari rumah, nyonok aja rumah. Kalau kalu kamu kau boleh jadi motor, balik bang ni. Itu bedanya Aminah dulu dengan Aminah kini. Apa beda Ustaz? Aminah dulu tak mau keluar rumah. Aminah kini indah kamu tinggal. Ambo tadi Pak jam 5 lebih kurang keluar dari rumah menuju Kasiko. Sepanjang jalan Pak sama yang banyak tu Aminah. Mego-ego je kedeyan. Nanti balik dari sini, entah jam 11, entah jam 12, entah jam 1, jam 2. Saya yakin, Pak, ini malam minggu. Oi, masih banyak Aminah di pinggir jalan. Betul apa tidak? Okey, boleh saya pinjam kursi ini? Boleh. Okey, pinjam ketua. Ustaz turun tangan. Makasih Ustaz. Ini contoh nih. Ini contoh. Aminah dulu santun. Balaki amak wak ju ayah santun. Ikut sepeda. Dianggap sepeda. Amak duduknya menyebeng. Iya tak tak? Macam ikut duduknya. Pegang pelano. Santainya bukan main. Ada mamak di muka. Amak turunnya. Yang ayah didorongnya sepedanya. Begitu santunnya ayah ju Aminah amak wak dulu. Iya tak tak? Oh, di kayunya sepeda, dipegang pelano sepeda itu ndak ketik santai rasa di ayah ju amak dah Pak. Tapi kalau ada becek di muka mereka kan, rasa katumbang, amak langsung melapik. Au. Santun. Tapi Aminah kini ndak cono iko duduknya dah Pak. Ndak cono iko. Macam apa duduknya San? Mohon maaf atuk. Iya tak ndak? Mamak di depan, ayah depan, abang di situ. Tak malu, Pak. Tak ada malunya. Aminah dulu tidak ada seperti itu. Akhirnya menikah Abdullah dengan Aminah. Nurun ala nurin. Cahaya ciptaan Allah itu berpindah dari Abdullah, berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Siti Aminah hamil. Baru 2 bulan. Sang suami benteng dalam hidup. Mengajak musyawarah. Berbagi kasih sayang. Allah panggil dalam berniaga ke negeri Syam. 2 bulan baru kandungannya Aminah. Sang suami meninggal. Mohon maaf Pak. Kalau anak wak hamil, cucu wak hamil, minantu wak hamil. Meninggal lakinya. Apa? Jangan kan inyo le awak je, bak awak je. Jatuh rasa jantung menengok. Allah Akbar, di bilo lah kan dapatnya lah. Anaknya besok lahir tak nampak ayahnya dah. Apa lagi sang isteri. Tapi Aminah hamil luar biasa. Tak contoh bini awak dah Pak. Tak contoh ibu-ibu kau hamil. Kalau bini awak hamil makin disapu makin menjadi Pak. Awak duduk di mukanya, duduk belakang. Tolong ada awak. Apa bu? Mengapa? Makin disapu makin jadi. Betul apa tidak? Mau hamil lagi? Nah, tapi Siti Aminah tidak ada batuk-batuk muntah-muntah, tak ada. Oh, hamilnya sudah makin hari makin besar, makin bulan makin besar. Tak ada, biasa. Kenapa tak ada batuk, lelah, letih, loyohnya tak? Kenapa Pak Ustaz? Karena dalam kandungannya rahmatan lil wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tapi Al-Qur'an sampaikan wahnan wala
nin orang hamil badannya lesu, leti, lelah, loyo. Betul. Ampun kalau nengok kakak-kakak, uni-uni yang bawa amak-amak ambo hamil, adik-adik ambo hamil. Ibu dah nengoknya, Pak. Ibu. Hamil tu kan bahasa Arab itu. Bahasa awak membawa. Maka siapa je lah hamil, pasti dibawanya. Iya tu tak? Oh, pakai kondangan. Awak lah babodak, awak lah mandi, pakai pakaian. Awak hamil. Tinggal sebentar ya, sampai hamil. Tak bisa. Payah, Pak. Payah. Wahai pemuda remaja saya. Kalau isteri awak hamil, entahlah. Awak jam 10 lah lolo. Jam 11 lah ngoro. Bini awak payah lolo, Pak. Pawik godang. Bo mengendeng ke kanan sakit tu lah usuk. Bo mengendeng ke kiri tambah sakit tu lah usuk. Ndak jolo mak lolo tak sandau je tak kipe-kipe. Bo nyelontang pawik togang. Bo nyelongkui takui malah tui. Iya tu nak. Yang ada sekarang mau ketawa mau apa silakan. Golak lah kini golak lah. Esok mau saya jual. Betul apa tidak? Okey. Ladies. Anda besok akan menikah. Waktunya akan datang saat wa saat. Bila anda menikah, esok berikan buah hati belen jantung akan merasakan kayak apa mak kita dulu. Anda akan merasakan. Kok golak-golak lah kini. Cemooh lah nanti. Akan merasakan. Tapi Siti Aminah tidak ada merasa batuk, berat, loyo, tidak ada. Aman. Nih. Hey, tengok. Ini gambar orang hamil. Tengok baik-baik. Supaya anak muda mengerti dan anak gadis, ladies, you faham. Okey. Halo, cek. Nak tatokan mungkin ni kau bagus. Apa tatokan? Alah. Nak ulang baliknya bagus sekolah mereka. Halo, cek. I'm sorry. Ini Bapak Ibu, gambar orang hamil. Nampak? Kalau kayak begini Pak orang hamil, ini tandanya 8 bulan. Bibiu lah poca-poca, berjalan lah sakit, duduk. Jangankan jalan, duduk aja payah Pak. Jalan Pak payah. Itu yang dirasakan oleh mak awak dulu. Jalan aja payah. La ilaha illallah. Bibiu poca-poca, badan sakit-sakit. Tangan kalau lajak 8 bulan ke Pak, tangan kasih kau. Itu baru 8 bulan. Kalau turun sedikit ke bawah, tu tanda 9 bulan. Tak tolok dek baju kau lepas tak sampai dah. Itu tangan tak sikol ayah. Ke mana? Masih ada? Oleh, cek. Halo, cek. Halo, cek. Coba, cek. Inilah mak dan ayah. Kalau son ini menentukan. Okey, lanjut. Nah, kalau 9 bulan kayak begini, itu tak kasih ko tangan amak wak le ayah, pemuda remaja. Tak siko tangannya le. Ke mana tangan amak wak Ustaz Kamalaka? Kau suka putui pinggang kau. Iya tu tak? Tapi sekarang melahirkan sedap. Sedapnya gimana Ustaz? Tak cocondo sama awak dulu. Amak wak dulu minta ampun ayah. Kalau kini sakit, ada suntik menghilangkan sakit. Tak ada angin, tambah oksigen. Sakit je nak tahan memokik je. Langsung dioperasi. Dulu mana ada amak wak macam itu. Doktor tak ada. Perawat tak ada. Lampu listrik tak ada. Hari hujan gerimis. Lampu hanya pelito togo. Mak bidan tak ada di kampung non saborang. Apa jawab bila mak bidan? Ada pek sampan, ndak lo ada penganyur. Di kanyur dia terompa le.
Sampai Assalamualaikum. Hari hujan. Tidak pakai payung. Nenek tu dulu tidak pakai payung. Pakai apa Ustaz? Daun pisang. Nah, begitu sampai ke rumah awak, pas muka pintu, matilah pelito. Nyo pelito kau, malah nyombu sumbu. Mati. Pas pula amak waktu lahir anak tu mano anak tu nyokolam tu nak nampak cucu tu nak nampak makanya zaman dulu awak lahir banyak hitam-hitam awak ayo kalau termasuk ambo kau tapi ambo kalau pun hitam ini black sweet sorry bro. Coba, saya kan sama ganteng dengan ketua panitia tadi kan. Cuma ketua panitia. Lincah orangnya luar biasa. Lepas ini ya lon. Oke, Siti Aminah hamil tak ada sakit. Kenapa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak akan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmat menyenangkan. Mau lahir malam kayak begini, mau lahir lagi Siti Aminah. Satu, malam itu ada 2 orang manusia angin-angin dingin badannya Pak. Kalau bahasa kampung kami meriang-meriang. Kalau si kau apa nama meriang-meriang tu apa bahasa si kau dekat tuan? Meriang je ya, ndak angin-angin dingin. Nak domam badannya Pak. Kenapa? Karena akan lahir manusia akhir zaman dan yang angin-angin dingin tu siapa? Abu Lahab dan Abu Jahil. Angin-angin dingin. Tapi walaupun panas kayak begitu badannya tidak nyaman, mundar-mandir ke depan, ke belakang, ke muka, ke belakang, ke samping, ke kiri, ke kanan. Tidak sabar. Mundar-mandir, gelisah aja. Dia panggil Suwaibah. Ya Tuan, Suwaibah tu pembantu budak. Ada apa Tuan? Itu tengok Mina tu kalau lahir anaknya. Mina mana Tuan? Itu yang lakinya meninggal mengalir dulu tu yang suami Abdullah meninggal itu. Tengok. Belum Tuan, tengok balik. Dalam riwayat bapak dan ibu, dalam kitab Tarikhul Islam, kiranya Abu Lahab, Abu Jahil, walaupun nyolah mati sampai kini, tiap hari Senin diringankan azabnya oleh Allah. Kerana tadotiuk dalam hatinya memuliakan kelahiran Rasulullah. Walaupun dia jijik, walaupun ia lawan, walaupun musuh yang sangat besar. Tetapi dalam hati ada tadotiuk. Tengok Suwaibah, lah lahir cucu dan tu. Lah lahir anak Abdullah tu. Lah lahir anak Minah. Tengok. Abdullah tidak ada. Siti Aminah melahirkan. Angin dingin badan Abu Lahab dan Abu Jahil. Abu Lahab dan Abu Jahil sampai kini tiap aisonoyan diringankan azabnya dalam Ta'ala. Abu Lahab itu yang awak lah seminggu mau game pesta, mau buat tenda, mau buat kurisi, pasang kurisi, buat undangan, tanda tangan, buat apa nama kau? Baliho, buat umbul-umbul, buat bola spanduk dan lain-lain. Belum lagi bikin kue. Macam-macam. Abu Lahab aja dapat. Boleh awak yang tidak tenang siang malam bagaimana acara sukses Maulid Nabi. Mudah-mudahan awak esok beriring dengan Rasulullah menuju surganya Allah. Amo sangat apa tadi Pak? Nengok Pak Ketua nyo muda, nyo lincah. Contoh Umar bin Khattab. Tepuk tangan lah kata. Ini luar biasa Pak, bukan gampang nama buat contoh itu. Iya tu enggak? Oke. Jadi lahirlah Rasulullah 12 Rabiul Awal. Ngantung leh. Dan lahir Rasulullah 12 Rabiul Awal. Tapi ingat mak dan ayah. Pertama, karena Rasul nur bercahaya. Kota Mekah itu mak ayah. Masjidil Haram di luar masjid sampai lagi jauh cahaya. Malah dalam riwayat dikatakan sampai ke negeri Syam, Syria, menembus kota Mekah, Madinah.
Jauhnya cahaya Rasulullah luar biasa. Lalu di sungai, lalu di laut, lalu di pepohonan, lalu nanti di padang pasir tandus. Yang dilalui cahaya itu. Oh, di sungai, ikan melompat-lompat. Oh, dalam laut, ikan bergembira. Oh, lewat di pepohonan, burung pun berkicau-kicau. Oh, lewat istilahnya di padang pasir tandus. Apapun binatang waktu itu, gembiranya bukan main. Bukan itu saja. Malaikat yang namanya dipimpin oleh malaikat Jibril turun. Hei, kawan-kawan. Pengumuman. Mari hari ini kita turun secepatnya. Habibullah, kekasih Allah, lahir ke dunia dalam bentuk jasad yang asli. Mari kita berikan selawat. Begitu malaikat rahmat datang melimpah kota Mekah itu. Kalau diumpamakan mak dan ayah, berapa banyak awak yang hadir kini kok. Saya yakin dan percaya lebih banyak malaikat kini menengok awak daripada iblis dan syaitan. Iblis dan syaitan lain tunggang langgang. Boleh berjibu pantun memantun kan? Takutnya doh syaitan mana nengok pantun. Ambo tak pandai pantun-pantun doh. Bekonya lah terakhir pantun ambo. Soai ngaji dulu. Turun malaikat. Makanya mak dan ayah, Allah berselawat kepada Nabi. Malaikat, yuk kita turun berselawat kepada Nabi. Dalilnya mana Ustaz? Jangan bid'ah. Dalilnya mana? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sungguhnya Allah Taala, malaikatnya Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat di atas Nabi. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, sallu, bersolawatlah kamu, wasallimu taslima, berilah salam keselamatan buat baginda Rasul. Makanya mak dan ayah, Rasulullah itu siapa Ustaz? Habibullah, kekasih Allah. Tadi ibu-ibu bawa solawatnya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Ala yasin. Rasulullah itu kekasih Allah. Muhammad, takkan ku jadikan surga kalau aku tidak cinta kepada engkau. Muhammad, aku takkan ku jadikan dunia dengan isi gemerlapan yang indah kalau aku tidak cinta kepada engkau. Mana lagi solawat yang menunjukkan cinta? Banyak. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya salawatullah alaik, ya Habib, hai kekasihku. Jadi awak orang menyambut samonya Nabi Muhammad jo awak kini, siapa nak ada bezo deknya Nabi aja, deknya Rasul. Rasulullah tu nur. Rasulullah itu Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin, imam para nabi, imam para rasul. Nabi Muhammad itu apa? Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Inyo nabi yang pertama, nabi yang terakhir. Awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Rasulullah itu Habibullah, kekasih Allah. Ada tak Muhammad kampung kekasih Allah? Bu. Ada Muhammad kampung kadang-kadang heran juga menengok apa. Semayang indak, ke masjid indak, gotong royong indak, ke panitia indak, soto, satu anak yatim indak, korban indak. Mati nak masuk surga ni tu. Bu. Dah. Itu Habibullah. Rasul menunjukkan uswatun hasanah. Digendong oleh bundanya yang mulia, menyenangkan bundanya. Digendong oleh atuknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib senang. Habis maknya tak ada, atuknya dibawa dia ke pasar, dikasih sama, yo macam sama lah je pasar buat siko. Ada los kain, los jual bore, los jual ikan, los amak-amak menyusu anak uang. Ada losnya bah. Cuma nak awak pasar siko nak pakai los do manotaroga je menyusu anak. Dah becak dalam oplet. Kok kayak begitu ibu-ibu Ustaz? Karena sayang kepada anak. Betul apa tidak? Hilang malu demi sang anak, buah hati belian jantung.
Dikasihlah Rasulullah oleh Abdul Muttalib sama ibu yang gemuk. Tak mau Rasul. Padahal kau ibu yang gopuk tu kan senang awak dengan inyo konye, inyo lembut, inyo sojo, waso di spring bed. Tapi Rasul tak mau. Kasih yang cantik tak mau. Kasih yang biasa tak mau. Kasih sama nenek. Nenek dah tua, sakit-sakitan, dah bungkuk. Dikasih Rasul sama nenek. Rasul mau. Mau saja. Ini apa artinya Bapak dan Ibu? Bukan Rasul ta'amu kena ngapuk kena nancak dan biasa. Tapi Rasul, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Beliau buat contoh. Hormati orang tua terlebih dahulu. Kini ama ayah. Jangan anak awak menghormati ama uang, oya uang. Awak juga tidak dihormati di anak dah. Volume wa angko 5, angko volumenya angko 7. Yung tolong yung indak. Duk tolong duk indak. Sangik lu anak pada ama ayah le. Amu kadang-kadang kalau nengok ama-ama kau pak yang ibu dan nengok pak. Cuba tengok ya, wajah-wajah berhutang di anak je nampak. Bu, banyak hutang. Ada anak gadis. Dan mak kalau ndak besok dalam pesta pakai tenda, ndak balon penuh macam iko dan ndak basandiong lah masuk basandiong lah. Mak suruh basandiong dah. Yang inyo jangan kamu nolong mak ale, nyopui bawe aja di kodai ndak omo dak. Nyo kuku panjang-panjang, ngiling lah dak. Itulah, sakit-sakit pode-pode. Maka anak-anak kini nikah 2 hari sebulan 2 bulan cerai. Nikah setahun 2 tahun cerai. Nyo ndak pandai mimpi lado dah pak. Makanya banyak kini ada anak bujang kau kalau ingin menikah cari jando ya pak. Mak sama angin. Banyak jando Pak RW. Kalau banyak janda, tolong hidupkan STNK-nya. Suai? Kan kau banyak setuju Pak RW. Hidupkan pajaknya lihat. Dah. Begitu berada di pangkuan Halimatus Sa'diyah. Dikasih, Halimatus Sa'diyah menggigil. Tahu menggigil? Anak-anak yang duduk dengan bagus, duduk dengan baik, hadiah dikasih. Ustaz. Kalau ada anaknya duduk tidak bagus, banyak cerita, dapat juara nanti, tolong coret namanya. Nah, hadiah ditukar sama yang bagus. Suai ketua? Nah, yang tak duduk dengan bagus, nanti dapat juara, dicoret. Dikasih pada orang yang duduknya bagus. Coba lah main-main lah, jewel-jewel lah kawan. Kalau juara tidak dikasih hadiah. Kasih. Tak mau Rasulullah buka mulut. Tak mau. Kenapa tak mau Rasulullah buka mulutnya Pak Ustaz? Sebelah kanan lah dibayi dulu dek Halimatus Sa'diyah ke Hamzah waktu bayi. Makanya sebelah kanan lah milik orang lain. Dari kecil Rasul lah memberi contoh ke awak. Jangan dia ambil punya uang. Punya awak jom makan. Awak dulu agak-agak godang dari kau umur 2 boleh 3 boleh tahun jalan-jalan di kampung minta izin sama mak. Ya, dan jalan ke mana? Di kampung. Siapa kawan ang? Sianu jalan. Sampai jam 11 malam 12 malam ada sesuatu nak maunya minta minta jambu, mak minta ayo, nia biaran apa? Biaran tobu. Mak minta supaya halal pak. Maka ayah pandai azan, pandai ibu yasinan, pandai pemuda remaja azan dan lain-lain. Sebab yang dimakan tu dulu halal. Kalau kini lah main sentak je lebu. Main sentak, tahu main sentak? Jambu uang, jambu awak, mangga uang, tanah uang, sawit uang, laki uang. Lalu coba. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiban. Hai yang beriman, makanlah minumlah lagi baik itu. Yang halal lagi baik. Punya uang jadi awai-awai juga. Nah, kau nak kata-kata awai, kata-kata awai. La ilaha illallah. Ada acara di kantor desa, ada acara di kantor lurah. Diundang 180 orang, diundang 170 orang. Buat kuih kotak 170. Yang datang hanya 90. Melobio kuih 80 kotak. Baca gobui. Untuk baca gobui ranya. Yang dapat 10 gembira, yang dapat 15 tambah gembira, yang dapat 5 ibu hati, yang tidak dapat tambah ibu hati. Ingat yang dibawa pulang belum tentu halal.
Dia makan dia anak, dia makan dia menantu, dia makan dia cucu. Belum tentu barang halal. Kerana banyak yang tak redha. Biarlah tak dapat. Kau nak bangga pula dapat kotak 5 isinya la ilaha illallah. Belum tentu halal. Gimana tu Ustaz? Kan subhat. Okey, kalau subhat, kullu subhat haramun. Tiap barang yang subhat itu jatuh kepada haram. Kasirun wa qalilun haramun. Jangankan banyak, sikit saja yang subhat itu jatuh kepada haram, tetap hukumnya haram. Makanya biarlah tak dapat daripada berdosa, biarlah tak dapat. Dan Rasul berada di pangkuan ibundanya, ibundanya senang. Rasul berada ke datuknya, datuknya senang. Ayah dah ada, amak dah ada, datuk dah ada, hidup sama pamannya Abu Talib senang. Rasulullah tak ada lagi benteng pembelanya, tak ada. Hidup sama kawan, kawan senang. Minjam sama Siti Khadijah, Siti Khadijah senang. Menikah dengan Siti Khadijah, Siti Khadijah tambah senang. Kenapa? Arsalna illa rahmatan lil. Beliau diutus Allah untuk menyejukkan, menyenangkan. Sampai-sampai Rasulullah merubah jazirah Arab yang kasar itu. Bila dirangkul, mereka memukul. Bila diajak, mereka mengejek. Dirangkul oleh Rasul. Berubah. Oleh apa, Pak Ustaz? Rasul bisa merubah dengan akhlakul karimah. Lunak lembut. Fabima rahmatin minallahi maka dengan rahmat Allah berkasih sayang. Jadi Nabi Muhammad tu lunak lembut, hatinya sejuk, nak dodon dam do bapa ibu. Hawa hati wako walau kunta fazan ghalizal qalb. Kalau kita berjiwa kasar, hati busuk. Antu hati busuk danya. Sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Itu hati busuk do Pak. Lam faddu min haulik. Orang tak mau bergaul dengan kita. Maka di sekolah letaknya mak dan ayah. Hancur kampung, hancur rumah tangga, hancur organisasi, hancur jamaah, hancur negara kita ini. Karena hati tak selesai dah. Bu. Ado-ado seketik sombong, ado-ado seketik sombong. Awak jangan hebat, awak jangan ancak, awak jangan elok. Dapat beli cincin. Diundang rumah dia bawa balik. Turun dari Honda, turun dari mobil, pakai cincin itu 1,5 mi, berjalan 60 meter. Tak macam kau tangan Pak RW, malah dia lontiok. Tak orang mandang duduk sambil ngubak pisang, kajak-kajak cucuk lubang hidung. Itu amak-amak kami, Pak. Siko kan macam itu juga kan? Sombong. Oh, dapat bangun rumah. Ini rumah. Ini pintu besar. Itu jalan. Dopek balik almari. Bodon almari kata berjalannya nampak ni bang. Padahal almari nama bali itu kreditnya. Sombong lo la ilaha illallah. Apa yang disombongkan? Oh, kita laki-laki orangnya gagah, tampan. Betul. Tapi sampai bila awak kau gagahnya? Awak laki-laki kau pak gagahnya selagi badan sehat, anggota tubuh masih cukup. Cobalah tua so. Tinggal gigi 2. Sikau sacit. Golak cucu, kata cucu, mak ngiri dong. Ancak juga lah. Oh ibu manis, beautiful, ayu potongannya. Boleh lah. Kapan dulu waktu gadis? Kini jam maco juga. Dulu pinggul awak nomor 20 ampere. Kalau kini lah 80 ampere. Nak tu bini ambo, pak bini ambo. Nak ulang tu bini dia kan. Cubalah Pak RW datang ke situ. 4 meter tandumah. Uku. Tapi bini dia cantik pak. Sayang ke dalam 33 tahun rumah tangga tadi dah sampai. Dek, dempai wirid. Mana bang wirid? Tadi rumbai. Copet pulang mau bang. Awak alun pailah dia semua pulang. Kau ada nan contoh tu si kau omun nambah soalnya. Sorry bro. Tapi anak muda kini heran apa? Nak selenggu apa bini tu pak? Ada yang contoh itu. Padahal tokonya ada, warungnya ada, Hondanya ada, mobilnya ada, sawitnya ada, duitnya banyak, emasnya ada, deposito ada. Kau atu-atu yung nikah lawang yung bilo joleh. Aman tu, besok dan bayi undangan aman tu. Sampai bulan 6 bulan dah jodoh. Lah setahun dah jodoh. Dah sampai dah tu ambil lo jangan nikah le.
Aman tu ndak je dah. Itulah anak muda kini banyak ndak seleo babi ni tu Pak. Lain jawab kau nak tengok kau wajah-wajah kau deh. Wajah-wajah nak menambah je. Sorry bro. Allahu Akbar. Sejuk hati Rasul, tidak ada dendam, tidak ada sakit hati. Mana contohnya Ustaz? Mohon maaf. Ini Masjidil Haram. Ini rumah Abu Lahab. Ini Maulidin Nabi, tempat beliau lahir. Azan Bilal bin Abi Rabah di Bukit Marwah atau di atas atap. Mikrofon tidak ada dulu, ada. Allahu Akbar. Suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lantang. Maka besok pengurus masjid, kalau ada perubahan, cailah gharim atau tukang muazzin yang sangit orangnya atu nanti pilih. Iko kadang-kadang mohon maaf dan tutu lamu juga azan. Allah Akbar. Allah Akbar. Kadang mak aku bertanya, lah azan anak, lah azan orang nak, entahlah. Tapi waktu lah masuk, alan nampaknya tu nak dengar. Indah kata dengar udahnya apa dua habis baterai. Cuba anak-anak muda ketua, yang kayak begini, cuba gilirkan. Oh, Zohor nak bisa kena sekolah. Oh, asal belum balik dari kuliah atau dia main bola bowling. Tak apa-apa, mainlah dulu. Nanti maghrib. Siapa? Tukang azan, si Ijon. Maghrib isanya siapa? Edi. Siapa lagi? Subuhnya Iqbal. Dibagi pemuda remaja. Ambo yakin kalau anak muda azan, entahlah. Suara bagus, iramanya mantap, napasnya panjang. Kalau anak tua, kalau sosak ongok, Pak. Dia anak muda, Allahu Akbar. Atau irama bau kini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wih, kok contoh itu anak muda azan. Anak gadi-gadi di kampung kok. Mambu-ambu datang masjid tu. Yang ikat balam dengan balam. Ikat punai dengan punai. Iya tu nak? Yang tua azan tua je nak datang. Kalau sempat. Allahu Akbar. Anak bujang di belakang. Kata imam, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kata anak bujang dalam hati, bila selesai kau ni? Coba anak bujang, gilirkan jadi imam. Allahu Akbar. Kata anak gadis, siapa ni? Meningkik-ningkik ada ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Hati anak gadis di belakang berbunga-bunga. Awas abang toko, awas abang toko. Kau dan cai dan cai. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Orang jawab, amin. Tapi anak gadis karena tersentuh berbunga hatinya nyojam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jawab anak gadis belakang, abang sayang. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir tutup doa. Anak gadis ngomong, awas abang dan tunggu. Ke mana abang lalu dan tunggu dan tunggu. Nah, dah orang pulang satu persatu. Anak bujang yang ganteng, yang azan, yang jadi imam, kiranya lalu desiko. Anak gadi lama ambil pula di muka. Kata anak gadi, bang, siapa nama abang bang? Wahai bro, kalau ada anak gadi wak siapa? Halo dek, ya bang. Amalenggo macam mana kau? Itu lawak punya tu. Jadi kalau siapa? Halo dek, apang diangnya? Jangan diulang je. Itu namanya lagat barat habis salung. Awak buak nak tahu tu diuntung. Cik pantun balik ni ya. Nyoba buat pantun dan 3 boleh. Mutar pantun. Itulah hebatnya MC awak ya. Aduh-aduh je tak konang ni. Lepas ni kan, lepas ni.
Nak kalau alun kan dan jadi menantu kan. Kenapa tidak orangnya ganteng, hanya muda, dia manis lagi kan. Beda dengan saya. Saya ni black sweet. Ibu-ibu tahu black sweet? Apa itu? Nema, hebat anda. Hitam manis. Lah ya do kakak di rumah Lena. Sorak dan mua. Okey. Jadi Rasulullah tu lunak lembut, tak ada nyimpan la azan. Diludahi oleh Abu Lahab. Diludahi, kena sorban sebelah kanan. Alhamdulillah air ludah. Nengok kata, apa? Senyum Rasul. 2 kena juga, 3 kena juga. Kena buat orang Mekah tu kan ada kayak begini, ada sorban di atas kepala, kena panas. Dah, kena Rasulullah. Nengok ke atas, bapak, alhamdulillah. Tak ada sakit hati. Nanti 5, 6, 7, tak ada kena lagi. Tanya Rasul. Umar, labbai ya Rasul. Aina abi? Man huwa abi Rasul? Siapa? Apa mana? Oh, yang tinggal situ. Oh, Abu Lahab. Wal marid ya Rasul. Nyo domam. Domam, iya. Rasul kena ludah. Beliau yang menengok dulu. Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sofyan, Abu Dapu, Abu Angit, Abu Abu. Nak dia datang. Awak kalau disombu dia orang dan tanya sama ibu, yang wirid tadi kata pakai tuan, ada sekali seminggu, 2 kali seminggu, 3 kali seminggu, wirid Yasin, solawatan, majlis taklim, dasar-dasar. Atau tu ibu-ibu ni lapang dada. Tapi saya tanya ibu, kalau ada orang meludahi awak, tolok menyebut alhamdulillah. Diludahi orang awak, tolok menyebut alhamdulillah. Cuba nunjuk siapa nak tolak. Dan tes sekali. Rasul lapang dada. Muhammad, kau tak boleh jual di pasar lagi. Pasar Ukas waktu itu. Kata orang tu lalu pasar Seng. Tak boleh Muhammad. Di stop. Muhammad, kau keluar dari kota Mekah. Keluar. Keluar begitu. Di stop lagi. Diambil jualan. Berangkat Rasulullah di Madinah. Balik ke Mekah. Rindu dengan Baitullah. Buat perjanjian Hudaybiyah. Dilanggar lagi. Diblokir lagi. Rasul tak ada dendam. Awak seketik itulah. Ada seketik lawe lubang hidung. Indonesia tidak maju-maju sampai kini. Kampung awak tidak maju-maju sampai kini. Penyakit apa yang melanda Ustaz? Iri hati. Tentu iri hati tu. Bu, ibu tahu iri hati? Apa? Regu A. Coba, apa iri hati tu? Regu B? Regu C? Penonton? Iri hati mak dan ayah. Tidak sonang ke orang lain. Maka Indonesia sampai kini jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi gubernur dihujat, jadi bupati wali kota dihujat, jadi camat dihujat, RW RT dihujat, pengurus masjid dihujat, ketua pemuda dihujat, ustaz pun dihujat Pak, dihujat. Lebih-lebih kalau ambo ustaz kecil-kecilan contoh kok sempat lambo babi ni 2, oi awak dek uang Pak. Susah keriman lewat. Alah, 2 bini jok-jok dia nengok dia. Kalau sempatlah, heboh Pak. Heboh. Aduh tu di tetangga mu, dia bukan mau di dekat situ dah Pak. Tetangga saya. RW indah, RT indah, pengurus masjid indah, ketua pemuda indah, ketua sosial indah. Dah ada apa je dah. Biasa je nya 3 bini, onok je wangnya Pak. 3 bini, onok je wang. Pada selewah sama je awaknya. Bu, kalau kami menambah bini, setuju apa tidak? Kau tidak parah Indonesia kau Pak. Dah, mu melapin awak dah. Saya jalan-jalan di Mekah Madinah itu ada atuk-atuk dorong gerobak. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Kaifa haluk? Apa kabar? Baik. Kam zaujah bapa orang bini apa nya dan? Salasa, 3 bini dorong gerobak kau jo. Umurnya 70. Kamu alat bapa orang anak ban isna asyaranya 2 bolehnya koncang jo iyo apa nak Pak? 2 boleh anak dan ni. Kemudian ditanya jamu wa antum kam zauja wa ang bapa orang bini wa ang al wahida seorangnya Pak. Bakhil bongak wa ngamanya dia mah. Coba
Kadang-kadang sudah kita berbagai cara kepada isteri ni supaya omong mau melopin awak babini dua. Babolin ome, babolin duku, babolin golang, ndak jo, babo jalan-jalan wisata ke Medan tengok Danau Toba, ke Singapura tengok Gedung Kembar, bopulo ke Bogor ke dan Sojo. Pokok macam-macam, akhirnya tabong kau jurasi awak. Iko kiranya abang boleh dan ome, abang boleh dan duku. Ndak babini, jo sinan nak menambah, jo sinan boborin jalan-jalan. Itu tu sinan rahsia abang ya macam bodoh. Oh, tu dan dia. Babini lah. Tambahlah apa? Nak gadi-gadi tu situ banyak. Pai. Nak jando tu situ banyak. Pai lah. Ya iyalah. Iyo. Cik je syaratnya. Apa syarat? Awak tunggu tu tidak? Oh nunggu tidak. Apa syarat? Longkamai dan dulu ni. Kau tu nampak payah tu pak. Ni nak mati-mati tu bilo kan ni longkam. Entahlah. Ikolah iri hati. Kayu wang awak lalu sosak ongok. Babini wang awak lalu cawai. Uang babini awak lalu cawai. Boleh Honda, wang boleh mobil wang awak lalu nangis. Kudo mendaki awak lalu sosak ongok. Faham ibu tu? Iri hati. Tak senang kepada orang. Suami beriring-iring dengan istrinya. Coba tu tengok, tak malu dia. Contoh dia punya lelaki. Mana tu? Orang banyak lelaki nak contoh itu burung ni. Tak jual lah. Duduk lelaki dia terasa maju bini. Bini macam kutu lelaki ditindir tak? Tak jual lah. Tu tengok, tak malu. Orang banyak lelaki nak contoh itu burung. Kau teragak macam kutu lelaki. Imbau lah lelaki awak. Kang, kene bang. Tindir. Iri hati. Makanya solawat ke kita, yasinan ke kita, solat ke kurban ke kita. Tak masuk ke dalam. Kenapa tak masuk? Munsangnya goda. Ini nih. Dianggap, mohon maaf. Ini cantik nih. Tapi dianggap ini kandang ayam. Ayam mau masuk. Mutar-mutar mau masuk, udah senja. Kionya di dalam ada munsang. Kata munsang, kamai. Dah makan kena kunyah. Kamai. Lailo ayam do balik. Mutar mau masuk. Mau senja mau masuk ke dalam. Sikau dan cobion kau. Jadi ayam tak masuk ke dalam kandang kerana ada munsang di dalam. Solat tak masuk. Salawat tak masuk. Zikir tak masuk. Puasa tak masuk. Solat tak masuk. Tak masuk ke dalam ni. Kenapa? Karena penyakit hati. Munsangnya godang-godang. Sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Coba. Rasulullah di Mekah. Tuan-tuan, ayo, marah. Orang judi, sikau, bantai orang tu. Sikau. Itu dirubah oleh Rasulullah. Yang mabuk. Dirubah oleh Rasulullah. Coba, pemuda remaja, ada orang mabuk. Itu dah keti. Bisa tak merubahnya? Ada orang sedang apa namanya dah? Dia main uang domino dah lupa toko dan rekam ni kawan dan domino tu. Buat uang domino tu kira cerdas sih pak. Cerdas codioknya. Batu domino tobal, warnanya sama. Putui makrifat ni pak. Tontu dia nak di tangan siapa balak 5 balak 6 dah. Coba kan putui makrifatnya tu. Awak nak tontu dah tak apa kode, nak ada kodenya tapi tahunya. Coba, tak ada iri hati, tak apa. Coba robah orang mabuk, orang teler, membunuh, maling. Coba robah. Rasul bisa merubah. Dengan apa? Dengan akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia dari mana datang? Dari hati yang lunak lembut. Fabima rahmatin minallahi walau kunta fadhan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Rasul fa'fu anhum, suka pemaaf. Awak dalam kampung kau, biarlah orang menghasut awak, asajan awak menghasut. Biarlah orang menggunjang awak, asajan awak menggunjang. Biarlah anjing menggigit awak, asajan awak menggigit. Itulah keras tinggi tu pak.
Biarlah. Orang cabiak muncul menceritakan awak, lopekan aja. Makin banyak orang mengejek awak, makin banyak orang menceritakan awak, makin banyak orang mencaci awak, makin banyak pahalanya pindah ke awak. Makin pindah lo dosa awak ke inyo. Besok di padang mahsyar diputar kaset. Dulu pernah maliang ayam, pernah maliang limau, pernah maliang lahu uang. Ndak ada nampak. Kenapa? Kiolah diambil dek kawan. Ini lapang dado aja lah, awak lapang dado. Cuma ibu dibaik laki piti, alhamdulillah. Indak dibaik laki piti, alhamdulillah. Bu, bisa lapang dada kayak begitu. Ambo kadang-kadang Pak RW nengok amak-amak aku ya ibu dan nengok Pak. Iya, coba tengok wajahnya lah, ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki, namanya. Coba Rasulullah uswatun hasanah. Ini Siti Khadijah, ini Rasulullah. Lunak lembut Pak, lunak lembut. Makanya kadang-kadang awak bisa menyelesaikan masalah uang, tapi masalah awak tidak bisa diselesaikan. Lelaki contoh ikut, dan bini contoh ikut, dan anak contoh ikut, dan binantu contoh ikut. Uang lain bisa awak selesaikan, tapi awak kenapa tidak bisa? Nyo ego. Ego, awak jangan nancak, awak jangan pandai, awak jangan elok. Cuba ketua awak, panitia awak tidak menganggap itu. Yuk, awak kojo, yuk. Ambo tadi terkojui ambo Pak RW. Pas kalau dari motor disambut dan anak muda. Oi, siapa anak muda? Kau luar biasa nampak dan tu anak je tu. Si kau ustaz. Ndak anak je. Kionya Pak ketua kionya, masya Allah. Memang tontu dia tugasnya Pak. Tepuk tanganlah dulu. Tambah bini. Tentu ia berbuat tidak sendiri karena orang banyak. Ya lunak lembutnya, suka senyumnya, suka tertawanya, suka istilahnya ngobrolnya. Rasul begitu. Minta izin sama Siti Khadijah. Yang, iya bang, saya berangkat kerja ya. Mimbau yang Rasulullah ke bini Pak. Jadi mimbau yang itu tidak kini aja. Bu. Sejak dulu. Nabi Adam dan Siti Hawa panggil yang juga. Dihalau dari surga. Ihbitu. Hei Adam, keluar. Makan buah khuldi. Siti Hawa dihalau. Mana dihalau? Dalam cerita Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. Lautan Hindia yang sangat ganas. Gelombangnya 5 sampai 7 meter. Gimana cara tadi Nabi Adam? Tidak dikirim surat. Kantor pos tidak ada. Tidak di HP. Nokia aja Samsung tidak ada dong. Rindu Nabi Adam. Mencari Siti Hawa. Kemana kah dicari? Akhirnya tonggaklah Nabi Adam dah terbuki. Dipanggilnya istrinya. Yang. Dibawa di angin. Yang. Ratusan tahun sampai ke telinga Siti Hawa. Kau laki dan kau mana. Tonggaklah dah terbuki. Dipanggil. Dijawab. Yang. Jadi panggil yang tu tak kini je Pak. Lah sejak dulu. Cuma orang awak kadang-kadang tak tahu diuntung dah Pak. Di kampung, bang, udah, anga, ocu. Pindah ke Pekanbaru. Mama, ya papa. Deh. Pekanbaru dah lo dalam kota, ke dia ujung panamnya. Entahlah. Bolehlah kena masuk dalam lingkungan kota. Besok pulang kampung. Tolong pandai-pandai lah kata. Tukar UHF ke UHP tu. Asuk pulang kampung. Tak tahu kau nang memutarnya datang buat. Mama, ya papa. Atau dah dia mau cik sebelah umar. Togak bulu kuduk dah ngau ni Pak. Nah, coba, Bu. Suami ibu lunak lembut. Senang apa tidak? Tapi sekali-kali tengok je lah HP laki, Bu. Ambo khawatir, Pak. Iyo Pak RW kebak ketua. Kadang-kadang awak laki-laki, kau itulah. Aduh HP-nya. Indak bayar yang kek bini. Kek bini uang bayar yang. La ilaha illallah. Ya, yang tunggu apa dekat jembatan yang kita makan sama-sama siang ini ya. Kek bini uang bayar yang. Kek bininya, ayah kau amak kau ni mah. Tu makanya wajah-wajah deh, Masya Allah. Kau adalah hak perempuan mencerai suami Pak. Tu jalan godang tu sebanyak-banyak laki-laki gilo. Yang masak ibu, yang belanja ibu, yang nyuci, yang menggosok, ngantar anak sekolah, jemput anak sekolah. Laki mengangkang aja. Mana ketauladanan kita?
Makanya Rasul rahmatan lil alamin, menyenangkan. Akhirnya awak buka diri awak. Sejauh mana baru awak menyenangkan orang? Menyenangkan amak sejauh mana? Menyenangkan ayah sejauh mana? Makanya pemuda remaja dan jawab pantun MC awak banyak tadi. Kalau pandai bakain panjang, lebih lama pada kain sangu. Kalau pandai ba amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Dua. Coba buat amak uang amak awak, ayah uang ayah awak. Kalau anak awak tamat sekolah tahun ini, kuliah di luar kota ini, entah di Sumatera Barat, di Padang, entah di Unan, entah di Kim, atau istilahnya mencari kehidupan di Batam, atau kuliah di Jogja, Jakarta dan lain. Kalau anak awak rahmat, menyenangkan, pasti sayang uang ke awak. Awak sendiri kadang-kadang tak soto biaya lain. Minggu pertama, minggu kedua, anak kita tinggal di rumah orang, bersih-bersih. Dibakarnya sampah-sampah, bersih. Minggu ketiga, anak kita bersihkan parit. Orang punya rumah tambah senang. Dipanggilnya, Yong. Ya, Mak. Kamu dari mana? Pekanbaru. Pekanbaru mana? Rumbai. Rumbainya dekat mana? Di? Gini ya, Nak ya. Kamu kan sewa rumah. Bilang sama Mama besok balik kampung ya. Tak usah sewa rumah ya. Anggap aja rumah kita ya. Gara-gara bu sauk, bakau sauk, dan mempersiapkan parit, perei wang rumah. Dah bayu lah. Tambah rajin anak awak. Besok bunga-bunga dipotong, dipangkas-pangkas. Tambah rajin, buang sampah, buang ke sana. Kaca dinding, dipel, bagus. Uang punya rumah, bertanya. Yong, iya. Ang makan siko pakai, apa namanya? Catering, Yong. Iya, mak. Habis itu tak usah lagi ya. Makan sama ibu aja di rumah. Anggap rumah sendiri ya. Lah perai pula makan. Tambah rajin anak awak. Minggu yang akan datang, bulan yang akan datang, orang punya rumah. Yung, iya Bu. Kami jalan ya sama Bapak di luar sana. 1 minggu rumah tinggal. Adik-adik waang pai sosodom. Tolong tengok rumahnya. Baik Bu, baik Pak. Begitu orang punya rumah, berangkat, semua dibersih. Ini dilap, dipel, diletakkan bagus-bagus. Foto-foto ini segala macam. Dipel, lebih debu hilang. Piring di dapur dicuci. Yang namanya kamar mandi semuanya. Mantap. 1 minggu yang akan datang, orang punya rumah datang. Assalamualaikum. Tak terdengar. Assalamualaikum. Kiranya anak di dapur. Dijam. Waalaikumsalam. Kejar-kejar anak ke depan. Dibuka pintu. Begitu pintu terbuka. Menengok orang punya rumah. Dulu nak condoi kau ancak kini. Yung, siapa yang buat kayak begini letak ni? Mohon maaf Bu, saya ini fotonya tidak sesuai pada tempatnya. Saya mohon maaf ya Bu. Kursinya juga saya latur letakkan di situ. Kalau saya letak, saya mohon maaf ya Bu ya. Kata yang punya rumah, begini aja ya Nak ya. Kamu uang kuliah tak usah bayar ya. Biar ibu aja yang bayar ya. Lah 3-0 main. Umar tak sewa makan tak bayar. Uang kuliah lah dibayar. Besok anak kita tamat kuliah, dia bilang, Bu, saya balik kampung lagi ya. Nolong mama, papa di rumah. Saya dah selesai kuliah. Jangan ang pulang lo leyong. Tu anak gadi dan tu lala, mula nak kewa ang nanya. Sampai-sampai anak gadi dari baju kau nak awak. Kenapa? Anak rahmatan lil alamin. Menyejukkan, menyenangkan. Tapi kalau ada anak awak merantau ke negeri orang, minggu pertama bunyi musik, bergitar. Asal bagi esek je, tak ada kunci lah. Tadi D, di F, tadi minor, dah mayor. Asal bagi esek je. Minggu kedua, bunyi. Speaker. Kata amak punya umat deh. Salah temo dia. Tak lu ya kalau nak kerana. Bulan yang akan datang, bawa pula kawannya. Bunyinya musik. Bo. Tak godang ikut speaker dah. 2 meter tinggi. Mungkin ni Pak RW, Pak Pengurus, kalau anak-anak bujang yang lain tu dan tengok dia, kalau tiba lagu dandut dia entahlah. Tak dia lama, wa'alam lah. Tangan kanan menunjuk langit, tangan kiri menunjuk bumi. Mata dipicungkan, bibiu bawa bergigi. Iya tu tak? Beda dengan pemuda sini, beda dengan remaja sini. Coba ketuanya, tampilannya biasa. Bajunya biasa, baju pendek longan aja. Gaya-gaya tak poncong dah. Coba tengok selawanya. Tak contoh selawar dia ni kau dah. Celana jin. Santai aja. Tapi hatinya Mekah. Hatinya lunak lemah.
Luar biasa. Mudah-mudahan pemuda remaja yang ada di kampung awak kok seluruhnya masuk surga. Amin. Abu Lahab dapat, Abu Jahil dapat, masa pemuda remaja tidak dapat? Coba bentang tikar, buat ini semua, atur ini kursi dan meja. Luar biasa. Coba. Jadi kiranya tampilan tidak penting, yang penting hati. Rasulullah begitu. Maka Rasulullah insanul kamil, manusia yang cek. Halo. Nggak, apa totokannya mati, ha? Ini bunyi kok bagus, Ustaz. Setelannya kalau kok. Coba tuh, apa masalahnya? Totokan. Habis. Halo. Habis baterai. Berarti baterai Dan lebih kuat berarti. Tapi kalau kayak begini kan bagus, Mak. Tapi ada kekurangannya. Satu, kalau mau undang band-band ngobak ya, mau undang jam 9, jam 10 baru tiba. Jam 10, cek, dicoba, cek. Jam 11 baru selesai. Menyanyi sampai menyanyi ompek buah, masuk zuhur, istirahat pula. Because sudah zuhur, makan 3 lagu, tiba asar, bonti pula. Ompek tambah 3, 7. Sudah asar beko, malagulo 3, 10. Kau naik 3 juta 5 hati, Pak. Beda. Kalau ibu dia makanya kalau ingin beruntung Pak dalam pesta, tak usah banyak undang aja ibu rebana ni. Ibu rebana ni diundang jam 9, jam 8 lah tiba, Pak. Naik cari incing nama dia. Ya Bu, kita nyanyi lagi. Bismillah, tawakal. Kadang-kadang kikiriannya. Indak 10 lagu dah, Pak. 49. Bayarnya enggak 3 juta, so ngati gua hatuinya. Cuman cik awak khawatir kalau rebana, Pak. Makan banyak. Bukan orangnya makan banyak, personilnya banyak. Bu. Jadi Rasulullah itu lunak lembut, hatinya lapang. Menyejukkan. Akhirnya awak sampai di mana? Awak menyejukkan. Coba. Tukar lagi. Cek. Okey. Ini menentukan, Pak. 65% menentukan son ini acaranya. Okey. Jadi Rasulullah itu tauladannya bukan main. Kalau bawa ke agama gimana? Beliau adalah ahli abid, ahli ibadat. Beliau ahli solat, ahli jamaah, ahli zikir, ahli Al-Quran. Sampai-sampai dia bilang sama Aisyah, ya Aisyah, la tanami hatta tahtimil Quran. Hei Aisyah, jalallah. Hei, jalallah. Sebelum engkau menghafal Al-Quran. Khatam dulu Al-Quran malam ini, baru kau tidur. Begitu ahli Al-Quran. Ikut lomba-lomba dibuat guru-guru awak. Kalau bisa. Pemuda remaja yang akan datang ditantang tadi oleh pengurus. Ditantang, besok Isra Mi'raj. Lebih ramai dari ini. Coba acaranya lebih hebat pula dari ini. Buat acara gimana? Musabaqah tilawatil Quran. Mungkin besok dalam nuzulul Quran hadiahnya anak-anak sepeda. Remaja hadiahnya Honda. Yang dewasa umur 40 sampai 60 hadiahnya umroh. Setuju? Saya yakin 2 RW. Kan 2 RW tadi ini. RW berapa? Di sini di sana muat. Semua anak-anak ikut itu, semua remaja. Ikut. Amak-amak dan ayah umur 40 sampai 60 ikut. Hadiahnya umrah. Kata protokol MC, hadirin yang berbahagia. Undian selanjutnya, nomor peserta 79 dipersilakan. Duduk mak acik no. Dia bacanya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Auzubillah, togang talihuma. Kiri kanan orang ketawa. Tapi nyo ndak ada gentarnya doh, ndak ada malu. Lanjut. Kenapa pedenya? Terbayang dalam pikirannya, umroh. Coba jangan tanggung-tanggung umroh. Sini banyak orang kaya nih Ustaz, banyak orang kaya. 6 orang saja 5 juta. Berangkat satu orang 30 juta. Berangkat. Kan ada susahnya.
Iko nak bayar hadiah amplop. Isinya 75. Orang sampai pulang habis boleh pulsa. Coba besok pemuda remaja jangan tanggung-tanggung. Oh Ustaz, kami yang tua-tua ni gimana Ustaz? Buatlah Ustaz. Anak-anak hadiahnya sepeda. Remaja hadiahnya Honda. Dewasa umur 40 sampai 60 hadiahnya umroh. Yang tua-tua 60 ke atas itu hadiahnya kain kapan. Mati bungkus. Suai. Mati bukan kain, orang dibawa iuran dari Pak RW yang 2000 sebulan, 2 kayu, 3 kayu, 4 kayu. Jelas mati kain awak yang awak bawa. Belum tentu kain orang yang kita bawa tu orang sekampungnya redo. Diminta dia Pak RW, pengurus sosial. Minta, Assalamualaikum, lari ke belakang. Mana papa? Nyodo mam. Mati dah, anyo minta dulu kain kapan tu. Tu kampung ambo macam itu. Kalau sini saya rasa lebih parah dari itu, Mbak. Anak-anak yang duduknya bagus dikasih hadiah. Yang tak bagus tukar coret, Ustaz. Hei, tu dicoret. Coret. Itu caranya. Saya kemarin buat musabaqah tilawatil Quran tingkat guru seprovinsi Riau yang mengajar mengaji. Kalau Pak RW, Pak pengurus laporkan saya sama Pak Wali Kota, sama gubernur. Coba besok. Lapor gimana Pak Ustaz? Coba kalau, Kariman, kau kan sudah doktor. Kamu kan S3, benar. Ini pekerjaan ada 5. Pak Gubernur menawarkan, Pak Wali Kota menawarkan. Karena laporan dari Pak Wali, dari Pak RW. Mano angamu Kariman jadi dosen? Kepala SMA, kepala SMP, guru TK, atau guru mengaji? PDTA. Mana yang kamu pilih Kariman? Kalau boleh orang memilih Pak RW, Pak ayah bunda, lo biar mau memilih jadi guru TK. Tidak jadi dosen, Pak. Jadi dosen sakit utak, Pak. Banyak membaca, buat makalah, buat karya ilmiah yang diajar uang codiok-codiok bonga. Nak codiok-codiok je nak bonga. Kemarin saya itu diundang salah satu perguruan tinggi, lebih kurang 5.000 mahasiswanya. Nak codiok je nak bongak je. Nak masuk je, nak indak je. Segadang ko aulaanyo Ia masuk. Ia masuk je. Yang indak je. Ada orang contoh nak utiang. Ibu-ibu tahu nak utiang? Ikan gabus tahu? Tahu ikan gabus ayah? Ikan gabus kalau nampak dia awak inyo, ya. Atau nampak dia awak, awak tengok tu. Anyo lagi tu. Ndak awak tengok dia tengok awak dia. Macam tu anak-anak kini. Nak mau masuk dah. Yang mahasiswa, yang remaja masjid, yang pemuda masjid, nak mau masuk. Atau saya mau nak utiang sama ikan gabus. Awak tengok tu, lagi. Ndak awak tengok dah inyo lah tengok awak. Saya pilih jadi TK, Bu. Jadi TK Pak Lomak, Pak. Guru TK tu, Pak. Masuk jam 8, balik jam 10. Modal ciknya ayah. Balon ku ada 5. Meletus pulang ni, Bu. Jam 9 naik cari cing. Ya anak-anak, kita istirahat. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita buka kuenya. Buka kuenya, buka kuenya. Keluar pula 2 orang guru dari kantor buat piring. Buka kuenya, buka kue. Lapono pula. Ya anak-anak, sebelum kita makan, mari berdoa terlebih dahulu. Baca doa hari ini, kawan kita si Alek. Allahumma balik lana fima lojak tanah. Pawi konyang, kain 3 setahun, makanya gaya guru TK tu, kalah dosen. Boleh tas 150 sandang sih. Sepatunya, terompanya 10 cm tinggi. Gayanya. Iya, gajinya berapa? 1.500.000. Ngajar ngaji di PDTA deh. Sama ayah jangan ditanya. Hoi, diam, jangan main-main. Ndak ambo dosa. Tu siapa? Iko dia antam. Apa dia ngantam? Indak dan nontonnya tegang. Apa dia yang tegang? Indak tegangnya kau juga lantiang. Apa dia yang lantiang? Ndak habis-habis doa sama ayah. Anak pandai solat, anak pandai didikan subuh, anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah, malah hafal Al-Quran. Gaji gurunya 200 sebulannya. Kadang-kadang lah 3 bulan tidak dibayar wayu dia pengurus dah.
Robah mindset yang kayak begitu. Tadi ditantang oleh pengurus. Ibu-ibu majlis taklim, tak usah. Jangan jalan-jalankan bakul. Kalau itu hanya memberatkan ibu untuk bayar honor guru. Ditantang. Berarti ada hamba Allah. Coba kayak begitu. Ambo punya pesantren, mak dan ayah. Coba. Lebih kurang 500 santri. Nggak ada bayar uang sekolah. Ada. Perai. Nggak ada bayar uang sekolah, Pak. Perai. Guru 54 masuk pegawai. Yang pegawai negeri hanya 2 orang. 52 orang gaji honor dari saya. Sementara anak-anak tidak bayar. Anak yatim gimana Ustaz? Itu disebut oleh Pak Pengurus tadi. Besok anak yatim kita sekolahkan, kita biayai. Anak yatim kita bantu. Uang makannya 700. Sebulan kita bantu 300 satu orang. Dikali 50 anak. Berapa belas juta saya bayar? 50 juta lebih kurang sama ayah tiap bulan dibayar. Kadang-kadang itulah omaknya datang. Nyo ayah kan ada olehnya anak yatim. Datang omak, Ustaz, apa? Iko mau Ustaz ada cerita kata, apa cerita bu? Malu dan naso Ustaz. Apa dia malukan? Uang makan anak lah 3 bulan tak bayar Ustaz. Apa tak bayar? Saja ayahnya tak ada. Kalau payah bonong kini Ustaz. Oh, apa sebabnya? Ya abangnya sekolah, kakaknya sekolah, ini iyo jo. Jadi tak hilang akal lah rasanya Ustaz. Tak usah hilang akal kak. Ada caranya supaya anak ini gratis, tak bayar uang makan dan perai. Kemudian ibu tak susah lagi. Kakak tak susah lagi. Gimana caranya Ustaz? Ada cara tukau ya judean ya dan. Bu. Ada yang mau? Daftar dulu. Tapi kalau mendaftar, name-nya tinggi pun tak. Ya nak buuknya ya, seleo dan milio jo. Sorry bro. Jadi amak dan ayah, artinya, perai semuanya. Anak dah bayar sekolah, dah bayar dah mengaji. Jangan mak dan ayah senyum hari ini. Besok di hadapan Allah, Mahkamah Rabbul Jalil, dituntut keadilan. Ditanya oleh Allah, si fulan, kamu sekolahkan anak? Iya. Kamu antarkan mengaji anak? Betul. Ada tak dibayar gurunya? Ada tak dibayar gurunya? Jangan enak sendiri. Gurunya butuh hidup, butuh kesehatan, butuh suara, butuh dia perhatian. Kenapa tak bayar? Sekarang bayar seluruh pahala bapak, kasih sama guru. Dosa guru yang ada, pikul oleh bapak dan ibu. Hari pembalasan hasaba yuhasibu hisaban. Ujungnya pewahasibuan. Ada hasibuan dia sih kak. Dihitung amal ibadat. Jadi mak dan ayah, ini rumah luar biasa amal ibadat mak dan ayah pemuda remaja. Sekecil apapun, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin. Jadi amak dan ayah, gembiralah awak, tersenyumlah awak. Iman kokoh, akhlak mantap, kebersamaan terjalin, anak peduli awak bersama. Ekonominya amak dan ayah, regenerasi pengganti awak. Kau nak tengok ayah-ayah di muka kau, bu. Kau nak duduk di muka kau, cuba nak tengok. Sebelah kanan, apa namanya, kau YouTuber awak kau, mulai apa lampu baju putih, tahu ke kanan yang sama baju putih tu lah. Mana banyak nantua anak muda. Bu, banyak nantua yang muda. Tua. Tak lama lah dia, bu. Tapi bukan masalah mati ya. Ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kamu akan Allah. Wal tanzur nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat lighad. Mana baru barang yang kamu bawa mati untuk besok? Ama ayah, pemuda remaja, siapa namanya bertanam, banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Faham Bapak Ibu? Pantun balasan berikutnya. Buah durian, buah nenas. Buah pisang, buah manggis. Semuanya buah-buahan. Betul atau tidak? Okey. Demikianlah amak ayah. Amo sejak tadi tengok buah-buahan dah. Nampak-nampak. Cik pisang lagi hijau dah.
Sabarlah, nanti keluar yang aslinya itu. Baik amak dan ayah, cukup demikian kerana hari sudah jam 12 kurang 1 jam setengah. Mudah-mudahan bermakna manfaat adanya. Itu ada tadi brosur brosur pesantren, ada brosur umroh. Amak ayah insya-Allah ambo bangkit umroh di akhir bulan Sabolim, membawa jemaah yang foto perempuan itu anak ambo yang membantu jemaah amak-amak sebab di Mekah, Madinah tempatnya berbeda atau dibimbing oleh anak ambo. Jadi amak ayah yang ikut jo ambo umrah, satu ambo bantu, pertama manasik gratis, yang kedua dibimbing ke tanah suci Mekah Madinah juga gratis. Kalau ke travel sama-sama membayar. Di daftarnya ada di sana, mohon maaf ayah, di sebalik foto-foto banyak itu 33.950. Di lembaran foto saya ada 29.950. Kok beda Ustaz? Saya minta sama Dirut, mohon saya dibantu. Jemaah saya yang mau berangkat tak semuanya orang kaya. Kadang ada anaknya yang membayung, kadang ada minantunya, kadang ada cucu, atau kadang ada amak ayah tu jual daun-daunan, nyu ingin jo berangkat. Kalau ndak cukup beko pitinya dah, nyu nak poi jo. Meniti air liunya Pak Dirut, tolonglah. Rapat dia sebentar. Mohon maaf Buya, karena kemuliaan Buya berangkat sama travel kami. Kalau ada jemaah yang mendaftar melalui Buya atau dia sampai ke kantor kita, pilih sabui dia nama Buya, makanya hanya membayar 29.950. Tapi kalau grup lainnya membayar, kok naiknya 33 juta sekian. Kalau ingin juambo atau langsung ke kantor, langsung ke pesantren mendaftar, tasrah. Tapi sabut nama ambo, kemudian masuk ambo tolong masukkan ke dalam rombongan Ustaz Kariman. InsyaAllah dikurangi sampai juta. Banyak itu. Sampai juta tu kalau bawa 2, 8 juta, kok boleh ke kerupuk? Banyak kerupuk Pak. Okey, Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian silap dan salam. Mohon maaf, minta kehadiran Allah. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dengan lambang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.